teman-teman, kali ini kita akan mancing menggunakan umpan cacing ya teman-teman. Kali ini kita bakalan mancing di bawah kayu itu, tapi mancingnya nggak kita tunggu teman-teman. Kita bakalan ikat dan kita bakalan pergi ke sana sebentar. Nanti berapa menit atau berapa jam baru kita lihat teman-teman. Oke, langsung kita pasang aja teman-teman. Kita tali dulu sini teman-teman senarnya, supaya gak dibawa lari nanti teman-teman. Ini dipasang, baru kita masukkan. Kita tinggal dulu teman-teman. Oke teman-teman, kayaknya itu pancingnya sudah ditarik sama ikannya ya. Kita lihat dulu teman-teman, apakah kita dapat ikan lele atau dapat ikan gabus teman-teman. Ayo langsung kita lihat. Oh, dapat ikan lele teman-teman. Hore! Kita dapat ikan lele teman-teman. Lelenya kecil nggak apa-apa, yang penting dapat ikan lele. Mantap. Oke teman-teman, tadi kita udah dapat satu ya ikan lele. Kali ini kita pindah tempatnya teman-teman, karena di tempat tadi kayaknya ikannya udah jarang, udah nggak mau makan umpannya lagi. Kali ini kita bakal mancing di situ lagi, di bawah kayu teman-teman. Di situ nanti ada kayu, kita masukkan ke dalam kayu aja teman-teman umpannya, dan kita tunggu lagi teman-teman. Oke, langsung aja kita pasang teman-teman ikannya. Apa namanya tadi? Kita pasang pancingnya teman-teman. Ini dia. Oke, ayo. Oke, kita pasang di sebelah sini teman-teman. Aduh, sininya gubet. Masuk aja teman-teman. Teman-teman, kita tinggal dulu. Oke teman-teman, itu ditarik teman-teman. Pancingnya ditarik teman-teman. Baru berapa menit dipasang teman-teman. Oke, langsung saya tarik aja itu pancingnya teman-teman. Mudah-mudahan dapat ya. Oh, dapat teman-teman. Waduh, lepas.
Oke teman-teman, dapat akhirnya teman-teman. Ini ikan gabus dari tadi dipancingin. Susah teman-teman. Aduh, lepas teman-teman. Nah, ini gabusnya teman-teman. Nah, kecil teman-teman, tapi lincah. Oke, kita simpan dulu teman-teman. Habis itu nanti kita mancing lagi. Oke teman-teman, ini umpannya sudah dipasang di tali juga, senarnya di kayu. Kita taruh langsung ke lubang yang tadi teman-teman. Nah, kita tunggu teman-teman. Sembari kita menunggu, kita tinggal dulu aja. Mudah-mudahan dapat besar teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, kelihatannya pancingnya udah nggak dimakan lagi ya. Kita pasang di situ dulu. Nanti kapan-kapan kita lihat lagi teman-teman. Oke. Karena udah siang teman-teman, sebentar lagi juga duhur, maka saya mau pulang dulu teman-teman. Alhamdulillah lumayan dapat 2 ekor teman-teman, gabus dengan lele. Ini tarikannya beda teman-teman, dan juga kelincahan antara keduanya beda. Kayak tadi kan gabusnya sampai masuk lagi teman-teman. Siap. Gara-gara ya ini kelincahannya beda, ini pun masih hidup teman-teman ikan gabusnya. Oke. Alhamdulillah kita dapat 2 dan langsung kita bawa pulang aja. Dan untuk mancingnya lagi kita lanjutkan pertemuan selanjutnya teman-teman. Terima kasih sudah nonton video kami sampai selesai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube kami. Mudah-mudahan kami selalu giat dan siap untuk mengembangkan channel YouTube kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.